Pan fyddwch chi'n codi arian ar gyfer eich busnes cychwynnol, mae cyflwyniad yn offeryn hanfodol. Yn y bôn, darparu trosolwg o'ch cwmni I fuddsoddwyr. Os caiff ei wneud yn dda, bydd yn cipio I diddordeb, yn sbarduno sgwrs ac yn eich gosod ar y llwybr iawn I ennill cyllid ariannu ar gyfer eich busnes. Nid codi arian yw pwrpas cyflwyniad, ond yn hytrach bachu diddordeb buddsoddwr er mwyn sicrhau'r cyfarfod nesaf. Dylech fustyllu'r wybodaeth I gyflwyniad byr hawdd ei dreulio. Mae 10 I 15 sleid yn rheol dda. Bydd angen crynodeb gweithredol un dudalen arnoch hefyd i'w anfon at fuddsoddwyr. Mae ffeithluniau, delweddau, graffiau a siartiau yn cael gwared ar yr angen am baragraffau hir, a gallant eich helpu I gyfleu mwy o wybodaeth yn gyflymach. A fyddwch chi'n siarad trwy'r sleidiau mewn cyfarfod, neu'n anfon eich cyflwyniad dros e-bost. Os ydych chi'n cyflwyno'n bersonol, gallwch ddefnyddio mwy o ddelweddau gweledol a gymhelaethu ar lafar. Os yw buddsoddwr yn ei ddarllen ar ei ben ei hun, bydd angen mwy o wybodaeth ar y sleidiau. Defnyddiwch PowerPoint neu feddalwedd cyflwyno arall bob amser I greu eich cyflwyniad. Yn gyffredinol, mae buddsoddwyr yn cadw copïau o gyflwyniadau, ac efallai y byddant yn cyfeirio yn ôl atynt mewn blynyddoedd I ddod. Felly, mae'n bwysig sicrhau bod eich materion ariannol yn realistig ac yn gyrraeddadwy. Ceisiwch osgoi defnyddio cefndiroedd lliw solet a gwneud y gorau o'r cyferbyniad testun er mwyn darllen a dwyedd i'r eithaf pe bai'r buddsoddwr yn dewis ei argraffu mewn du a gwyn. Dylwch chi gwneud hi'n hawdd I fuddsoddwyr gysylltu â chi os oes ganddyn nhw ddiddordeb. Gall ffontiau ffansi, animeiddiadau a themplet sy'n rhy brysur, dynnu sylw o ddi ar y wybodaeth rydych chi'n ei chyflwyno. Cadwch bethau yn syml ac yn glir.